Anisi 31 tarik phela ne bilo. Labangso a-bank apotsi pini bithukok adim abangke laso angbong asap o khilimili dokok apotsi nelitum committee chingvaisi apor en nangkoklo. Si nelitum apor en pensi pini si angko apor pathik thusi non nelitum samjin pen pechun ponlo. Pen non labangso a-number ke lagi long an. Komane abangphu jongsi lagi pulo tangte nelitum committee ahin nang humri non. Nelitum halabangso ahut ticket along pen tame nelitum committee a-number dolaplo. Laso committee a-number along le nangtum koma mane abangphu jongsi long pulo tangte ladak nang humri non, nang phone non, nelitum jaga nangle. Te ko-an ahok lo la social media along chu result paklang ke? Hala abangke fake lo. Fake di? Fake lo. Mane bang konane si photo nang thaidunlo. Amatsi bang konane print out lo, bang konane tabre lo. Hala abangke fake lo. Kalang di. Ante chu kebi apotsi mane chu asapso mane nangtum bihoi lo. Mane tapleng beden lo. Labangso adim abang 14 number along an kele adim abangke hala 6 along ne 9 along ne laso 6 9 mane milai ko amatsi gondogol amatsi kadokave public atum kapu. Amatsi komane ke ri pulo, komane ke lapuson amatsi ke nelitum labangso apor ta do-olo, 7 ne, 8 ne, 9 ne something an lerok amatsi adap next bithupo pusi chechakdetlo. Kadokave along public along anta. Ante la. Labangso chechakdet pen nelitum puthot an ne bithu chedet lata nelitum kadokave arat aphanta nelitum diya chehang la. Ante laso apot pini pang result kene pini helaji pu aphuthak nangtum rat aphan pachini ma soka. Laso aphrang nelitum pachini thulo. Chorolo. Ano la.